Nyob zoo tag nrho rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Hnub no kuv kuj tau txais ib zaj me neej neeg los ntawm ib tug me txiv tsev thiab es yog li nej cov phooj ywg nej nrog kuv koom zaj me neej neeg ntawm no kom thaum pib mus txog thaum xaus seb ho pib thiab xaus zoo li cas. Xws li kuv zaj neej neeg yog nej tau hnov lawm ces tej zaum nej kuj yuav luag luag kuv thiab es li cas los thov nej pab mloog mloog kuv zaj me neej neeg kom thaum pib thaum xaus seb nws ho zoo li cas. Xws li kuv yog ib tug, thaum ub kuv yog ib tug tub hluas muab hais lo lus tshaj tshaj hais tias kuv yog ib tug neeg yeej zoo nraug thiab yeej loj siab, thiab kuv yeej yug los rau tsev neeg muaj muaj meej mom thiab muaj muaj koob nrov npe. Vim kuv txiv ces yeej yog ib tug coj nyob rau hauv lub teb chaws no los yog nyob rau peb lub nroog ntawm no. Ces zoo li kuv txiv lub npe ces nws yeej yog ib lub npe nrov nrov koob thoob thoob teb chaws thiab yog koj mus tham hluas nkauj los yog koj mus ua si qhov twg es koj hais tias koj yog tus no tus tub xwb no ces lawv yeej paub hais tias kuv txiv yog leej twg. Ces lub sij hawm ntawd yus los yeej zoo nraug thiab yus yeej yog ib tug tub hluas loj siab kheev tham txawj hais lus. Ces koj mus tham ncaj tus hluas nkauj rau lub zos twg los yeej kuj sis tias tau hluas nkauj tham thiab hluas nkauj yeej nyiam koj heev. Thaum no yus tsis nco hais tias yus yuav xaiv tus txij tus nkawm kom tsim nyog rau yus yuav. Lub sij hawm ntawd yus yeej tsis tau npaj siab hais tias yus yuav yuav poj niam. Yus tsuas xav hais tias yus tham ua si, rau qhov lub sij hawm ntawd yus hluas nkauj yeej coob coob tas zog. Tus twg los yeej nyiam yus, ntshe koj tsis qhib siab tham xwb, yog koj qhib siab tham ces tus twg los tus yeej nyiam nyiam yus, xav xav tau yus thiab. Ces yus mus tham hluas nkauj yus yeej muab yus txoj kev zoo nraug no los mus saib hlob los mus tham hluas nkauj xwb. Ces kuj sis hais tias muaj qee thaum koj mus ncaj tej tug uas koj tsis nyiam nws los nws nyiam nyiam koj thiab nws ua zoo zoo rau koj ces zoo li koj tsis nco faj koj tus kheej. Thaum koj tsis nco faj koj tus kheej ces koj kuj tau ua qee yam uas tsis tshua raug ntsej raug muag rau tus hluas nkauj ntawd. Ces muaj qee tug los kuj sis hais tias niam txiv tsis pom ces kuj ho tsis ua cas, tab sis muaj qee tus yog niam txiv pom ces niam txiv los kuj tsis tias tsis txaus siab rau yus thiab. Ces kuv kuj los mus ncaj ob peb tug hluas nkauj uas kuv ua tau qee yam tsis tshua zoo nkauj rau lawv es niam txiv kuj yuav muab yuam rau kuv yuav. Yuav muab yuam rau kuv yuav tab sis kuv kuj ho tias tsis kam yuav, ces kuv niam thiab kuv txiv lawv los yeej yog neeg muaj meej mom thiab ces peb kuj sis tias muab nyiaj muab txiaj los mus saib hlob ces muab nyiaj muab txiaj los mus kho lawv cov ntxhais. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj sis yug tau peb cov tub yog muaj ob kwv tij. Ces kuv yog tus yau ho kuv muaj ib tug tij laug yog tus hlob kuv thiab. Tab sis kuv tus tij laug muab hais txoj kev zoo nraug nws yeej zoo nraug li kuv thiab, tab sis nws ua dab tsi nws saib saib tom ntej tom qab, thiab nws ceev ceev faj nws tus kheej ces kuj sis zoo li nws tsis muaj teeb meem dab tsi. Tab sis kuv yog ib tug neeg kuv tsis tshua ceev faj tus kheej ces zoo li yus los yeej zoo nraug thiab los yus niam yus txiv los yeej muaj meej mom thiab ces zoo li yus tseem yog ib tug neeg uas me ntsis muaj plhus. Ces yus tsis nco ceev faj yus tus kheej, kuv kuj los mus yuam kev ob peb zaug ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj sis tias puav leej kho tag nrho. Thaum koj yuam kev zaum ib zaum ob ces koj los thov tej laus ces kuj sis tias tej laus kam pab yus thiab tej laus lawv kuj tseem tuaj yus tog. Tab sis thaum koj los mus yuam kev zaum peb los mus rau zaum plaub ces tej laus tsis pab koj lawm. Ces kuv kuj los mus tham tus ntxhais ntawm no, nws kuj yog ib tug ntxhais ntsuag tsis muaj niam tsis muaj txiv. Nws tau los mus nrog nws cov niam hlob thiab txiv hlob nyob xwb. Muab hais los mus tus ntxhais ntawm no nws yeej tsis zoo nkauj. Nws tsis zoo xws teb xws chaw vim tias nws ob daim di ncauj ntawd mas nws loj loj thiab nws ntxeev ntxeev zoo ib yam li tias muv plev. los cas yus tsis xaiv neeg tham es yus pes ncaj tej tug zoo ntawd xwb los yus cia li tham. Ces tus ntxhais ntawm no los zoo li nws kuj sim hais tias yooj yim rau yus thiab los yus kuj xav tias nws yooj yim rau yus ces yus kuj yooj yim rau nws thiab. Ces kuj sim kuv kuj los tau mus ua yuam kev rau tus ntxhais ntawm no, tau mus nrog tus ntxhais ntawm no nyob ua qee yam tsis tshua zoo nkauj. Ces ua rau nws tus niam hlob thiab txiv hlob kuj los muab wb ntes sib yuav. Thaum los muab wb ntes sib yuav ces muab hais los mus kuv tus hluas nkauj ntawm no yeej tsis phim kuv. Nws yeej loj loj siab siab thiab tab sis nws tsis tshua zoo ntsej zoo muag ces kuv tsis kam yuav nws. Tsis kam yuav nws los kuv los mus hais rau kuv niam thiab kuv txiv lawv los lawv kuj sim hais tias lawv twb hais qhia qhia kuv ntau zaus lawm es kuv tsis mloog ces zaum no lawv tsis kam kho lawm es li cas los lawv muab kuv yuam yuav tus hluas nkauj ntawm no. Ces thaum no yus yog tub hluas xwb yus kuj tsis pom qab hais tias yuav ua li cas, tej laus muab yus yuam yuav lawm ces puas chawj es lam yuav. Rau qhov txhaum tsis txhaum los yus twb ua txhaum rau lawv tus ntxhais lawm ces yus tau yuav. Ces kuj lam los yuav tus hluas nkauj ntawm no los ua yus niam tsev. Thaum koj los yuav es neeg zej zog hais zom zaws hais tias ub, cas laus tus tub tod zoo nraug kawg, es cas tsis txawj xaiv poj niam tsis txawj xaiv hluas nkauj es yuav mus yuav tus niag twb tsis phim nws. Yog thaum muaj tus hais li no rau yus lawm mas yus lub siab haj yam tsis xav hlub yus tus niam tsev los tsis xav yuav tus no los ua yus tus poj niam. Yus lub siab lub ntsws yeej xav ntsoov hais tias yus lam yuav mus kom ob peb hnub ob peb hlis xwb es yuav mam nrhiav tus tshiab. Tab sis koj yuav thaum koj tsis tau yuav mas koj xav li ntawd. Tab sis thaum koj yuav tau los ua koj niam tsev lawm ces zoo li koj kuj ua tsis tau li cas. Koj kuj los mus lam mus ua cav lwj sib nyob ib hnub dhau ib hnub, ib hlis dhau ib hlis. Kuj sim hais tias ib xyoos koj muaj ib tug me nyuam tuaj, xyoo ob mus rau xyoo peb xyoo plaub ces koj kuj muaj ob peb tug me nyuam. Ces thaum no koj yuav mus nrhiav tus tshiab los cas zoo koj hlub hlub koj tej me tub me nyuam. Koj muab xav hais tias yog koj mus yuav tus tshiab es koj muab koj lub neej faib hlo ces koj cov me nyuam yuav ua ntsuag niam ntsuag txiv no ces koj kuj sim hais tias lam ua nyob txhawm rau koj tej me tub me nyuam. Ces thaum no hauv zos no peb kuj muaj ib co kwv tij uas yuav kom kwv tij niam txiv ib plab kiag ntawm kuv tsis yog, tab sis nws kuj koom tus pog tus yawg los. Muaj tus niam tij nws kuj tau los ua peb cov niam tij, tab sis nws kuj los muaj tag nrho yog peb tug me nyuam. Rau qhov kuv tus niam tij no thiab kuv no ces lub hnub nyoog tej zaum kuj yuav nyob sib nrog nroos, tab sis nkawd ho yog ob tug sib yuav tom qab ces nkawd cov me tub me nyuam ces kuj sim tias me zog kuv cov. Kuv twb muaj yog plaub tug, ces kuv tij laug ntawm no kuj sim tias lawv muaj peb tug. Ces tsis paub hais tias yog ua cas lawv mus yos hav zoov. Kuv tij laug ntawm no nyiam nyiam mus yos hav zoov, ces lub sij hawm ntawd yog lub caij ntuj los los nag, ces lawv kuj sim tias mus yos hav zoov mus tua me qaib qus, tua me nas ntsooj nas txheeb tej. Ces tsis paub tias lawv mus ua li cas, lawv kuj mus ua phom yuam kev sib raug, ces kuj hais tias tua raug tus tij laug ntawm no tau xiam. Thaum uas tus tij laug no xiam ces cov kwv tij lawv los kuj sim hais tias khuv khuv xim cov me nyuam, vim cov me nyuam no nws kuj yug tau yog ob tug tub thiab yug tau ib tug ntxhais. Ces yog yuav muab tus niam tij ntawm no tso mus no ces tsam coj nws cov tub cov ki coj mus tsav tom luag tej lawm ces peb Hmoob no mas yog koj yug los cov ntxhais xwb no ces leej niam coj kuj tsis luaj twg. Tab sis yog koj yug tau ib co tub lawm no ces tej kwv tij lawv tsis kam pub tus niam ntawm no coj cov tub no mus ua lub neej tom ntej. Ces thaum no lawv kuj los mus sib tham tias seb peb puas muaj cov uas tub los yog cov kwv uas ntxim li yuav los tuav tau lub neej. Ces muab sib tham mus sib tham los ces kuj sim hais tias lawv kuj los mus kom kuv ua tus txiv tus niam tij ntawm no. Los kuv yeej tsis kam thiab vim kuv yuav kuv tus niam loj uas yog tus kuv tsis tshua nyiam, kuv yuav tau kuv twb tsis xav hlub. Es yog kuv tseem mus yuav tus niam tij no es yog yus ib tug niam tij yus ib txwm, nws ib txwm hlub yus thiab nws ib txwm yog yus niam yus txiv lawm, yus cia mus tias yog yus tus poj niam no mas zoo yus lub siab yeej tsis tuag tias yuav yuav nws. Tab sis tej kwv tej tij lawv muab yus yuam yuam lawm ces kuj ua tsis tau li cas, ces kuv kuj tau los mus txis kuv tus niam tij ntawm no los ua poj niam thiab. Ces thaum koj los mus txis nws, nws muaj ib pab me nyuam thiab yus los muaj ib pab thiab, ces peb los mus nyob ib lub tsev ua ke xwb na. Lub sij hawm ntawd kuv nrog kuv niam thiab kuv txiv nyob ces peb vaj tsev yeej loj loj dav dav. Ces peb sawv daws los mus nyob ua ke, kuv tus poj niam thiab kuv tus niam tij ntawm no uas tus kuv txis no peb nyob ua ke. Nws kuj sim coj nws peb tug me nyuam los ntxiv rau kuv plaub tug, ces kuv cov me nyuam twb tag nrho yog cuaj tug. Ces peb tau los mus nyob ua ke tau li ob lub xyoos xwb, ces zoo li kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj sim hais tias tau tso peb tseg. Thaum lawv tso peb tseg lawm ces zoo li tsis muaj yus niam yus txiv, ces zoo li cov poj niam los yus nyiam tsis tag. Koj yuav thawj tug los nws tsis yog tus koj nyiam nyiam, koj xaiv koj yuav, koj yuam kev yuav xwb. Ho tus thib ob no los zoo li kuj sim tias lawv muab koj yuam yuav xwb thiab, ces zoo li koj yeej nyiam tsis tag koj lam yuav. Ces ho yus lub siab yus yeej xav ntsoov hais tias yus txoj kev zoo nraug no ua cas siv tsis muaj nuj nqis li. Es yus xav tau ib tug hluas nkauj los yog tus niam tsev kom yog tus yus nyiam nyiam tag nrho yus lub siab tuaj es yus mus xaiv los ua poj niam no. Ces tom qab thaum kuv niam thiab kuv txiv nkawd tau tso peb tseg, ces zoo li kuv lub siab tseem fa duj das, kuv xav mus nrhiav dua tus niam thib peb. Tab sis kuv lub siab kuv xav hais tias yog kuv mus yuav tus thib peb es yog kuv ob tug niam no khiav, es yog nws tsis khiav thiab es nws nrog kuv nyob es kuv peb tug niam es kuv yuav ua li cas los mus coj qhuab qhia tau kuv peb tug niam no. Los zoo li yus lub siab nyiam nyiam lawm ces yus txiav txim siab tias nrhiav thiab yuav. Ces tom qab kuv niam thiab kuv txiv nkawd tau tso peb tseg, kuv niam nkawd tau tso peb tseg ces zoo li kuv cia li los mus yos hluas nkauj tham thiab los mus nrhiav hluas nkauj tham mas nkaus kuv yog ib tug hluas. Los zoo li kuv cov poj niam lawv kuj tsis yog cov kuv nyiam nyiam es kuv yuav ces zoo li lawv kuj sim tias uv uv kuv thiab lawv kuj tsis hais li cas rau kuv. Vim lawv hais, lawv ib nyuag hais ib lo rau kuv ces kuv yeej muab qhov tias vim kuv twb tsis yog tus, lawv tsis yog tus kuv nyiam es kuv lam yuav xwb no ces zoo li me tub me nyuam los coob coob ob peb leeg lawm ces zoo li lawv kuj lam los uv nrog kuv nyob. Tom qab ntawd kuj los mus nyob nyob ces kuv niam loj no kuj muaj yog rau tus me nyuam. Ho kuv tus niam yau ntawm no, tus niam tij los txis kuv no ces kuj sim tias twb muaj tag nrho yog tsib tug. Nws kuj coj peb tug los thiab ces kuv kuj ho los muaj ob tug ntxiv ces kuj yog tsib tug, ces kuv cov me nyuam ces yeej coob coob tas zog. Rau qhov kuv tus niam loj thiab tus niam nrab ntawm no ces nws cov me nyuam ces zoo li ib tug yeej hlob ib tug tsis ntau xwb. Tus niam loj no muaj los so tsis ntev xwb ces niam yau kuj sim tias los so. Ces koj lub neej ces zoo li koj yeej muaj me nyuam mos liab tas mus li vim koj muaj ob tug niam. Ces kuj sim thaum kuv los mus kuv ob tug niam no cov me nyuam twb los mus loj, cov yau twb muaj txog plaub tsib xyoos tsib rau xyoo lawm. Ces thaum no kuv kuj sim tias los mus nrhiav nrhiav los mus ncaj ib tug ntxhais hluas nkauj. Tus ntxhais no kuj tseem hluas, muab hais lub hnub nyoog ces yau kuv ntau ntau heev. Nws lub hnub nyoog ces tsuas nrog kuv tus tub hlob xwb. Tab sis nws kuj los yug nyob rau tsev neeg uas txom txom nyem thiab quav quav yeeb. Nws yeej tseem muaj niam muaj txiv, tab sis nws niam thiab nws txiv quav quav yeeb ces kuj sim kuv pais tham ncaj nws. Ces nws kuj yog ib tug ntxhais uas dawb dawb mos mos thiab luag ntxhawv ntxhi. Nws yuav kom nws loj li kuv ob tug niam uas niam loj niam nrab ntawd ces kuj tsis loj npaum ntawd, tab sis nws yog tus neeg me me aiv tab sis ntxim ntxim hlub. Koj mus pom ces zoo li koj cia li nyiam nws heev heev, ces koj tham nws los zoo li nws lub neej txom txom nyem ces nws kuj sim tias kam tham yus thiab. Yus tham yus yuav nws los ua niam ob niam peb no los kuj sim nws yeej yaam los ua yus poj niam thiab, ces kuv kuj tau los mus tham tham tus hluas nkauj ntawm no. Kuv tau los mus tham tham ces thaum kawg kuj sim hais tias nws kuj txiav txim siab yuav kuv los kuv kuj txiav txim siab yuav nws. Thaum kuv yuav nws, kuv ob tug niam ua ntej ntawd yeej chim chim thiab tsis pub kuv yuav. Kuv tus niam uas niam tij los txis kuv ntawd ces nws kuj sis hais tias tsis hais li cas thiab vim nws yeej tsis yog tus kuv xaiv nws thiab nws yeej tsis yog tus xaiv kuv. Es tsuas yog tej kwv tej tij muab wb los mus yuam sib yuav xwb ces zoo li nws kuj yeej cem kuv thiab los cem tsis heev. Tab sis tus cem kuv heev tshaj ces yog kuv tus niam loj uas kuv xub xub yuav ntawd. Nws yeej cem cem rau kwv rau tij thiab nws yeej ua heev heev tsis pub kuv yuav, tab sis kuv yeej hais rau nws tias yog nws yuav tau kuv ces nyob xwb, ho yog nws yuav tsis tau ces nws tawm. No los zoo li yus tej me tub me nyuam coob coob ob peb leeg lawm ces nws kuj sis hais tias ua siab cia kuv yuav es uv peb sawv daws nyob. Ces kuv kuj tau los mus yuav kuv tus niam thib peb ntawm no uas yog niam hluas nkauj, yog tus kuv nyiam nyiam uas kuv xaiv. Thaum kuv xaiv los mus lawm ces peb lub tsev yeej loj thiab, tab sis thaum ub mas peb cov vaj tsev mas peb tsis muaj hoob pw es nyias pw nyias. Peb tsuas yog hais tias koj yuav tau tus no los lawm ces koj kab ntaub es koj pw ib qho. Ces kuv lub tsev kuv tau los mus kab yog peb lub txaj na, muab yuav ntaub los mus kab peb lub txaj los peb pw. Peb kuj tsis tau los mus pw ib txog ua ke, tab sis koj los mus muab lub txaj ntawm lub tsev ntawm no xov ua kom tau peb hoob pw, koj muab ntaub kab. Koj cov me nyuam, cov niam loj cov thiab koj cov tag nrho xwb twb kam yog me nyuam yog 11 leeg me nyuam lawm. Es koj tseem yuav tus no los ntxiv thiab ces zoo koj tsev neeg ces neeg coob tshaj plaws. Thaum kuv yuav los kuv tus niam loj ntawm no los, tus niam thib peb ntawm no los ces kuj sis hais tias kuv yuav los tsis ntev xwb ces kuv tus tub hlob uas kuv niam loj yug ntawd kuj sis yuav nyab los thiab. Ces peb kuj los mus nta kuv niam thib peb wb tag ces peb kuj los mus nta nyab rau kuv tus tub hlob. Thaum peb los mus nta rau kuv cov me tub me nyuam mas koj yog ib tug txiv uas koj muaj coob coob tus niam, ces koj tej tub tej ki mus yuav poj yuav sev mas yog ib qho nyuaj nyuaj rau tej tub tej ki. Vim luag yeej paub hais tias koj muaj coob coob tus niam ces luag kuj ntshai tias tsam yus tej tub tej ki es coj zoo li yus thiab. Ces peb mus tshoob mus kos ces lawv yeej kom peb lav lawv tej neej tej tsav, vim lawv ntshai tsam lawv zoo li lawv txiv. Ces tej kwv tej tij ces kuj yeej tau nrog kuv thiab nrog kuv tus tub peb sawv daws mus lav uas niam tais yawm txiv. Mus lav lav los peb kuj sis los nta tshoob nta kos los rau kuv tej tub ces lawv kuj sis tias tawm tsev. Thaum lawv tawm tsev es yus me nyuam coob coob es lawv tawm tsev tag es yus kuj sis tias yus lam nyob hauv yus lub tsev. Koj yog ib tug txiv tsev es koj muaj txog ob tug peb tug poj niam no mas yog koj tsis keej tiag tiag koj yeej coj tsis tau koj cov niam tsev. Zej zog ces luag tsuas cav nrhoo ntws hais tias kuv yog ib tug txiv tsev uas keej tshaj plaws kuv thiaj li coj tau peb tug niam no nyob tau rau lub tsev. Luag tsuas pom lwm tus es cas muaj ob tug xwb twb nyob tsis tau ua ke. Es kuv yog ib tug txiv tsev kuv keej tshaj kuv coj tau peb tug niam no nyob rau lub tsev. Tab sis lawv twb tsis paub hais tias lawv tsuas pom sab nraud zoo zoo xwb, tab sis hauv yus lub hlwb ces txhua hnub txhua hmo yus yeej tsis tau muab coj los xav kev khwv noj khwv haus. Yus tsuas xav ntsoov hais tias yus yuav ua li cas, yus coj rau tej poj niam li cas es thiaj li haum lawv, es lawv thiaj tsis muaj qhov sib ntxub sib cav sib ceg. Ces koj lub hlwb ces 24 xuab moos no ces koj tsuas muab coj los xav rau koj peb tug niam no xwb. Ces kuv ob tug niam loj ces kuj sis hais tias nkawd hnub nyoog laus zog ces zoo li nkawd tsis tshua kaum kev. Tab sis kuv tus niam thib peb ntawm no ces zoo li nws kuj hnub nyoog los tseem mos thiab ces zoo li yus yeej au nws siab me ntsis ces zoo nws kaum kaum kev rau yus. Hnub twg yog txog ob tug niam ntawd hmo es yus mus lawm no ces zoo li nws chim chim rau yus. Nws yeej xav kom yus los nrog nws nyob txhua hmo thiab mus dab tsi los kom muaj yus. Ces tus no kuj sis yog tus mos liab rau yus thiab yog tus yus xaiv ces zoo li yus yeej ib nyuag hlub nws zog thiab. Ces peb los mus nyob ua ke, los mus nyob nyob tau li plaub tsib lub xyoos. Ces thaum no kuv tus me niam thib peb ntawm no kuj sis los mus yug muaj yog ob tug me nyuam. Kuj los yug muaj ib tug tub thiab ib tug ntxhais, ces zoo li nws kuj sis tias cia tsis muaj me nyuam lawm thiab. Cia tsis muaj ces wb los mus nyob nyob yus los yeej laus, lub sij hawm no kuv yeej laus kiag lawm thiab rau qhov kuv cov me tub me nyuam uas yog kuv ob tug niam ua ntej ntawd ces lawv twb loj muaj tub muaj nyab muaj ntxhais muaj vauv twb mus muaj neej tas lawm. Ces thaum no kuv tus niam yau ntawm no tsis kam nrog rau kuv ob tug niam peb nyob ua ke. Nws tias yog kuv tseem nrog peb nyob peb lub tsev ua ke, peb leeg nyob ib lub tsev xwb ces nws tsis kam nyob. Es yog tias kuv kam no ces cia kuv, nws kom kuv mus ua ib lub tsev tso es nws ua tus tawm. Los kuv thaum no yus laus lawm thiab yus tsis muaj zog dag zog los mus kaw ntoo vaj ua tsev ces yus kuj siv tias tsis kam. Yog koj tsis kam tawm ces koj tus niam thib peb ntawm no yuav khiav tsis kam nrog yus nyob. Yog nws khiav lawm es tus no thiab yog tus hluas hluas yus nyiam nyiam thiab yog tus yus xaiv es nws tseem khiav lawm thiab yus yuav ua cas? Ces kuj siv kuv los mus thov kuv cov tub uas yog kuv cov ob tug niam no cov tub los mus kaw ntoo ua vaj ua tsev. Kuj siv los mus kaw tau ntoo ua tau ib lub nyuam tsev ces thaum no kuv tus me niam thib peb ntawm no kuj ua ib lub tsev rau nws nyob nws. Ho kuv tus niam thib ib thiab tus niam thib ob no ces nkawd kuj siv tias nyob ua ke rau lub tsev. Vim nkawd ob lub hnub nyoog kuj siv hais tias laus ib yam thiab nkawd tej tub tej ki lawm kuj loj lawm ces zoo li nkawd tsis tshua vub vais txog rau yus tus ua txiv. Ces zoo li nkawd kuj siv hais tias nyob sib haum me ntsis. Tab sis kuv tus niam thib peb ntawm no yog niam mos ab hnub nyoog mos mos ces zoo li nws nyob tsis haum kuv ob tug niam ntawd. Ces thaum no kuv tau muab kuv tus niam yau ntawm no, niam thib peb ntawm no tshem mus nyob ib lub tsev. Ces koj cov niam loj cov me nyuam ces kuj siv tias lawv loj tas lawv kuj khwv tau lawv noj ces zoo li lawv tsis quav ntsej yus. Yus ob tug niam los lawv muaj tub muaj ntxhais loj pab tau lawv lawm ces lawv yeej tsis quav ntsej yus thiab. Ces kuv tus niam yau ntawm no, tus niam thib peb ntawm no, nws tej me tub me nyuam tseem me me aiv tseem yuav tos yus khwv rau noj rau hnav ces zoo li kuv tus niam ntawm no yuav mus liaj mus teb tsawg hnub los zoo li koj yeej tau mus. Kwv tij muaj noj muaj haus, kwv tij muaj ploj muaj tuag es yog tias yus tus niam ntawm no tsis kam yus mus ces yeej mus tsis tau. Vim yus yeej ib txwm aus nws siab thaum koj yuav nws tshiab tshiab los lawm ces zoo li nws yeej coj rawv tus xeeb ceem uas koj aus nws siab no ces nws los siv koj npaum nkaus li koj yog ib tug neeg uas tsis txawj nkees thiab tsis txawj muaj siab muaj ntsws. Yog hnub no nws pais liaj pais teb lawm es koj tseem tsis nrog nws pais thiab ces nws yeej chim rau koj thiab koj yeej kawg muaj kev sib cav sib ceg. Ces txhia hnub txhia hmo yog nws mus rau qhov twg lawm los koj yuav tau nrog nws mus. Kwv tij muaj noj muaj haus nchuav ntws los yog nws tsis kam nws kom pais liaj pais teb ces koj yeej yuav tau mus. Zej zog tsuas hais zom zaws rau kuv hais tias ua cas kuv tsis txawj xaiv kuv lub neej. Es yog kuv lam xaiv kuv lub neej twj ywm es kuv ua kuv ob tug niam xwb ces niaj hnub no kuv twb tau zoo thiab kuv twb nyob zov me tub me nyuam xeeb ntxwv lawm xwb. Es cas kuv twb los laus los kuv tseem tau mus liaj mus teb thiab kuv tseem muaj me nyuam me me kuv tseem tau coj mus liaj mus teb. Mas lawv pom kuv mas lawv hlub hlub kuv kawg. Tab sis yus ua tsis tau li cas vim txoj kev no nws yog yus txoj yus xaiv lawm. Nws tsis yog lwm tus xaiv rau yus, yus xaiv rau yus lawm ces yus yuav tau khwv. Ces thaum no peb lub teb chaws no kuj sim hais tias pib los mus ua ib co teb pob kws yuav nyiaj. Ces tib neeg lawv kuj los mus siv cov nroj tua tshuaj. Cov tshuaj tua nroj ntawm no ces lawv kuj sim hais tias koj laib ev lub taub rau nraum nrab qaum es koj mam li tov tshuaj es koj laib ev tua thoob plaws koj daim teb. Mas yus hnov tau hais tias yus sab tshaj plaws, koj yuav mus thov lwm tus tuaj pab koj los zoo li kuj tsis tsim nyog thiab vim koj yeej ua rau koj noj koj hnav xwb thiab. Ho koj yuav mus thov koj tej tub los cas zoo li koj twb tsis hlub lawv niam ces zoo li koj kuj tsis pom qab yuav mus thov yus tej tub los mus pab yus thiab. Vim txoj kev no yus txob yus ces yuav tau khwv yus. Ces kuv tus niam thib peb ntawm no, cov me nyuam ces tseem me me, tsuas tias txawj tu nyuj thiab txawj ua tej yam sib sib xwb. Ces yuav kom ua qhov hnyav hnyav no los pab yus ces nws yeej tseem pab tsis tau laib yus. Muaj ib zaug kuv tau ev ev kuv cov taub tshuaj ntawm no los mus tua teb. Yus laus laus lawm ces zoo li yus txoj pa los tsis txaus thiab yus lub zog los zoo li tsis tshua duav yus. Ces yog koj mus ua tej thaum tsaus ntuj sawv ntxov xwb no ces kuj siv tias koj ua tau. Tab sis yog koj los mus ua thaum koj thawm niaj thawm hnub no ces zoo li tshav kub kub ces koj kuj ua tsis tau. Yus muaj peev xwm mus ua ua yus tsaus muag ntais rau pem luag teb, vim tshav kub kub thiab cov tshuaj no los tsw tsw phem ces koj ev ntau koj siv ntau ces kuj ua rau koj tsaus muag thiab. Thaum kuv tau tsaus muag ces kuj siv tias kuv ob tug niam ntawd cov tub kuj tau los coj kuv pais hoo maum. Coj mus hoo maum kho kho zoo los ces neeg zej zog tsuas hais rau kuv hais tias cov hnub nyoog nyob li kuv no es lawv twb tsis yuav liaj ua teb lawm es yog ua cas kuv tseem ua, es cas kuv tsis so thiab es kuv tseem ua, es cas kuv tsis los nyob zov me tub me nyuam xwb. Es tej tshuaj ntawm no nws yog tib co khes mis thiab nws yog cov tsw tsw es cas laus li peb no yog tseem mus tiv ces yeej kawg muaj mob. Tus twg los tus hais yus. Thaum no yus mam muab tig los mus ntsia yus ib phaum neeg. Ua cas luag tej rov qab los ua me nyuam yaus los nyob zov vaj zov tsev, tub nyab ua tau li cas noj li ntawd. Tab sis cas yus es yus tseem los mus khwv npaum nkaus li yus ib tug hluas, vim yus tseem tshuav yus ib pab me nyuam me me tseem yuav nrog yus noj thiab tseem yuav nrog yus hnav ces koj yuav tau khwv. Yog koj tsis khwv ces zoo li koj tus niam ntawm no kuj sim ua heev heev ces cem koj ces koj yuav tau khwv thiab. Ces txawm koj lub zog muaj thiab tsis muaj los koj yuav tau maj mam ntxeem ib hnub rau ib hnub, ib hmo rau ib hmo. Muaj qee thaum yus laus laus yus tsis xav mus da dej, tsis xav tu tus kheej lawm los yus poj niam cem cem yus. Cem cem yus, yog yus tsis da, yus tsis tu yus tus kheej ces yus poj niam yuav tsis nrog yus nyob, yuav tsis nrog yus pw. Ces thaum no koj laus npaum twg los koj yuav tau tu koj tus kheej, koj yuav tau tu koj lub cev kom phim li tus hluas thiab. Lub neej no nws yog qhov nyuaj kawg, yus yog tus laus los yog tus hluas, yus lub dag lub zog tsis muaj li lawv lawm, lawv yuav kom yus ua tau li lawv ces yeej ua tsis tau npaum. Koj tsis khwv koj tsis ua los cas koj tej me tub me nyuam tseem me me tsis paub dab tsi es ntsia ntsoov yus. Tos rawv yus ua niam ua txiv, yus khwv tau li cas ces noj li ntawd yeej pab tsis tau yus. Muaj qee thaum yus los mus xav xav mas yus yeej tu siab kawg rov qab rau yus tus kheej. Es cas thaum yus niam yus txiv yog ib tug neeg muaj koob nrov npe lwm tus saib taus lwm tus hwm, es cas yus tsis muab yus niam yus txiv los mus ua ib tug qauv zoo los mus pib yus lub neej, es yus yuav los mus pib yus lub neej khuam ntab khuam ntuv los mus txob ntau tus niam, mas yus muaj txoj kev nyuaj tshaj ntawm yus ob tug niam loj ces kuj sis hais tias tsis npaum cas vim lawv muaj tub muaj kiv loj pab tau lawv lawm ces lawv kuj tsis quav ntsej yus. Tab sis yus tus niam mos ab no es ua cas yuav los mus tsim txom yus tshaj plaws? Los vim yus los muaj ib pab me nyuam nrog rau nws lawm ces koj yuav tau uv nws vim koj yeej hlub hlub koj cov me tub me nyuam ntawd thiab. Es niaj hnub no kuv hnub nyoog twb laus laus, kuv twb nyob 50 tawm xyoo yuav mus nce rau 60 lub xyoo los kuv tus niam mos ab ntawm no cov me nyuam ces tseem mos mos liab. Tus tub hlob thiab tus ntxhais hlob ces kuj sis hais tias loj tiav hluas lawm. Tab sis kuv tus tub ntxawg tub yau uas tom qab ntev ntev no wb mam los muaj, ces rau hnub nyoog nyuam qhuav muaj li rau xya lub xyoo xwb ces kuv kuj tseem tshuav tus me me no. Es niaj hnub mus liaj mus teb ces yeej tseem coj raws tus me me no. Luag pom ces luag twb tsis paub hais tias yog yus tus me nyuam lawm. Lawv tseem xav hais tias ntshe yog yus tej xeeb ntxwv nrog yus xwb. Es cas luag nug mus nug los es tseem tias yog yus tus me nyuam thiab no mas luag kuj tseem xav nyuaj kawg hais tias cas yus twb laus laus yus tseem muaj ib tug me nyuam me me li no. Es kuv lub neej niaj hnub no, kuv lub hnub nyoog nyob 50 tawm 60 lub xyoo los kuv yeej tseem tsis tau so, kuv yeej tseem khwv tas zog. Es luag ib phaum nrog yus ces luag twb nyob hauv vaj hauv tsev tos tej tub tej nyab khwv tau li cas noj li ntawd. Es cas yus los yeej muaj tub muaj nyab loj thiab, tab sis vim yus txob ntau ntau tus niam ces yus yuav tau khwv. Ces niaj hnub no kuj sis hais tias kuv ob tug niam ua ntej ntawd ces lawv nrog tub nrog nyab nyob lawm ces lawv kuj tsis quav ntsej kuv. Ces kuv yeej tseem nrog kuv tus niam thib peb ntawm no khwv noj khwv haus. Es yus twb laus laus yus mus tsis tau liaj tau teb lawm ua tsis taus los nws yeej tseem coj yus mus ua nws luag. Ces kuv lub neej muab xav los mus yus yeej tu tu siab kawg rau yus los yus yeej tsis pom qab piv qhia leej twg, vim txoj kev no yus xaiv yus thiab yus txob yus xwb. Es kuv lub neej kuv lam muab tham tham tso rau saum huab saum cua no tau peb tau mloog ua si laug lub caij lub nyoog xwb. Tej zaum nej qee tus hnov kuv zaj neej neeg nej yuav muaj qee tus luag luag thiab hnyos hnyos kuv. Es peb cov txiv tsev, peb yog yuav ntau tus niam los peb ua tib zoo saib tom ntej tom qab es peb mam li yuav. Yog koj tus niam loj yeej hlub thiab yeej ua tau niam rau koj lawm ces koj lam zov ib tug xwb thiaj li. Yog thaum koj los muaj ob peb tug niam no es yuav yog koj txawj coj thiab koj txawj hais. Koj los mus muaj peb tug niam no yog koj tsis keej tiag tiag ces koj yeej coj tsis tau lawm. Nws nyuaj npaum nkaus li koj zov ib pab twm thiab ib pab nyuj thiab ib pab me es ua ke. Es nyias muaj nyias siab nyias ntsws, nyias xav mus qhov twg ces nyias pais nyias xwb. Ces thaum koj muaj ob peb tug niam no los zoo tib yam nkaus. Ib tug no nws lub siab xav mus ib yam, tus no los nws xav nws ib yam, lawv yeej tsis lam los xav ib yam rau yus. Ces koj tus ua txiv koj nyob nruab nrab ces koj yuav tau saib xyuas tag nrho lawv peb leeg no. Ces yog ib qho nyuaj tshaj plaws, koj lub hlwb koj yeej tsis khoom los muab xav rau txoj kev khwv noj khwv haus. Koj tsuas muab coj los mus xav 24 xuab moos hais tias yuav ua li cas koj thiaj coj tau koj peb tug niam no kom nyob los sib haum, nyob tau rau ib qho, nyob tau rau ib lub tsev, los noj los koom kom tau ib tsum mov. Ces koj lub hlwb qee thaum koj muab xav mus xav los tej no ces zoo li koj lub plawv ces yuav nres, koj lub hlwb ces yuav tsis ua hauj lwm tuaj. Ces qhov no yog ib qho nyuaj tshaj plaws ntawm peb cov txiv tsev uas peb xav tau coob leej ntau tus. Ces kuv los mus coj noj coj ua kuv peb tug niam no xwb ces txaus rau kuv tshaj plaws li. Es kuv zaj neej neeg ces kuv muab tham tham thiab kuv muab piav piav los mus xaus li no xwb. Yog li ntawd kuv kuj los mus muab tus me txiv tsev ntawm no nws zaj me neej neeg los mus tham tham thiab los mus piav piav los mus xaus li no xwb es vam thiab cia siab hais tias nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg nej tseem yuav koom kuv cov neej neeg mus ua ntu zus lawm yav tom ntej thiab.